Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Ниж гьоболлъухъ» абураб передача. Жакъа ниж гьоболлъухъ руго Хунзахъ районалъул бетӀерасул заместитель ГьитӀинов ХӀамид МухӀаммадовичасухъ. ХӀамид МухӀаммадович, дур баркала заманги батун ниж тӀад къабул гьабуралъухъ. ХӀамид МухӀаммадович, аслияб къайилъ дур бербалагьиялда гъоркь кин гӀуцӀаби ругел ва гьез хӀалтӀи кинан гьабулеб бугеб? Ассаламу гӀалайкум, Хунзахъ районалъул телевизоралъухъ балагьулел. Дихъ бугоха, дир направление дица курировать толаха анкьго, микьго гӀаги батӀи-батӀи комиссия. Кин комиссиялил он гьел кколи гьикъун хадуб, гьелгоха дир как заместитель по вопросам общественной безопасности, связанные комиссии безопасности района. Ну, гьел руго межведомственные комиссии по профилактике правонарушений, межведомственные комиссии по защите антитеррористической защищённости объектов ил олоз, антинаркотическая комиссия, антитеррористическая комиссия, комиссия по несовершеннолетних и защите их прав. Цоги ккола нилъер курировать толеб направление аппарат АТК, кӀиго хӀалтӀухъан дир, гьезул хӀалтӀи курировать тола дица. Лера комиссия лугьа основном дица курировать толе. ХӀалтӀи гиуна комиссия по безопасности дорожного движения. Гьебги нижер ГАИгун цадахъ холе хӀалтӀазул комиссия бугоха. Ледин комиссиязул хӀалтӀи курировать толаха, основном дица оле хӀалтӀул. Гьел кколаха кӀварги тӀаде кьун бачин кколел хӀалтӀиха. Бищун гьел доркьоса жавабчилъи цӀикӀкӀа руго АТК-лъул. Гьелъул бицен бокьилан кинав чияс лъалалъудахъ нилъер АТК щиб жо кколеб ва гьеб щиб хӀалтӀи гӀуцӀиялъ гьабулилан. Гьеб антитеррористический комиссиялъун къокъон нилъеца олаха АТК-ялъун, гьеб антитеррористический комиссия районлъул хӀалтӀи председатель, гьеб комиссиялъул ккола председатель, дун кколелъул секретарь. Нилъер республикалда глава республики Васильевс гьеб ккола нилъер председатель, Абдулалиевич, председатель антитеррористической комиссии республики Дагестан, а районалда глава районной администрации. Ну, гьеб бугоха нилъер основном хӀалтӀи гьеб комиссиялъул букӀуна профилактики терроризм, экстремизм. Гьеб районалда нилъер лъугьа бахъуни, основном гьанжегицин нилъер районалда дагьа гӀодобе биччай бачӀун буго. Нилъеда лъаларищха цо дагьа цеян санацаги, гьеб районалда букӀара обстановкаги, росалъ букӀара жоги, вагьабизмги, гьеб нилъер гьанир рукӀара КТО-лги, гьой рукӀара спецоперациялги, букӀара обстановкаги. Ну, жакъа гьеб боевикалги, бандформированиялги, Хунзахская группа бандформирований, гьеб правоохранительный блокаца лъугӀизе гьун чӀвана гьел боевикалги, жоги жаниб тӀамуна, 12 гӀан чи нилъер районалъул жаниб тӀамуна. Гьеб хӀалтӀи далъарайщил онани, гьел боевикалги цоги чагӀиги чӀван жанилъун гьедин гьониги, хӀалтӀи ил олеб жо нижер основном правоохранительный блокаца гъоб хӀалтӀи гьонаниги, нижер профилактикаялъ олеб дагьаги цӀикӀкӀун гуро далъи. Гьагъал гӀадамал контингент, гъозул хъизамал, лъимал, гъоб охват гьабизе кколел контингент гӀадамазул дагьаги цӀикӀкӀана. ТӀаса жеги цониги чи отчёт кваралса вахъичӀо, тӀаде гьабулеб хӀалтӀи гьезул хъизамал, лъимал, жалго гьел жанир рукӀара, жанир къватӀир рачӀарал гьезул хӀалтӀи дагьаги цӀикӀкӀун гурун тӀаса ун, гьеб далъар хӀалтӀи гьечӀо гьеб комиссиялъул. ГьабсагӀат нилъер районалда гьеб мекъи нухтӀе ккезе рес бугел росаби рукӀунаш, хасса точкаби гъодин чагӀад гъод униха. Гьагъадин чагӀи ругел росаби ругищ районалда? Ну, цо-цо кӀи-кӀи гьагъав мекъи ккара чи камури росай гӀемер гьечӀо нилъер, ТӀалъиялда руго росайги руго нилъер, Цивухъел, ТӀанусисел, Колосел, ЦӀадасел он, гӀолохъе гьедина гъотлъ ккечӀ росай къанагӀатги ратиларо, Хунзахъги руго. Ну, дагь цӀикӀкӀун кӀвар кьозе кколел росай руго нилъер ГьоцӀалъги ГӀоратӀаги. Гьенир руго бищун гӀемер гӀолохъе гъотлъи ккара, хала гьеб течениялда гъотлъи ккун, гьел боевикал цадахъ ккун, жаниб тӀамунаниги, гьел къватӀир рачӀараниги, гьелеб кӀиго росулъ буго нилъер бищун гӀемер контингент бугеб. Гьедин росулъ нужеца бичӀчӀи кьелъул хӀалтӀи кинан тӀобитӀул? Ну, бичӀчӀи кьелъул хӀалтӀи гьази районалда главасул распоряжениялда рекъон гӀурцӀун буго рабочая группа. Гьениб гъотлъ около 60 гӀан чи уна гьеб группалда гъотлъи, гьезде гъотлъи щал группал гъотлъ рукӀунил он хадуб. Гьеб антитеррористический комиссиялъул членал рукӀуна гьени, аппарат АТК, гьехал участковыял, преподавательзе, психологал, гьехал милициялъул цоги хӀалтӀухъе, ну, в основном участковый, гьехал инспектор по несовершеннолетним, гьехал духовенстволъул чагӀи, гьехал районлъул председатель совета женщин, гьехал летний киналниги дандеги гьун гӀурцӀар группа вугоха, хӀалтӀи гьабизе школалда. Ну, гӀадамазда гъорлъгиха. Жакъа къоялъ нилъер районалда чан чи вуго нужер учёталда лъур? Ну, битӀараб бицани, гъоб цебе количествоги, гӀадамалги, нижеца учётги букӀун, гъолъул гьанжеги буго, но дица олеб ишха гӀадамал цӀикӀкӀун гурун, точный количество гъоб нижехъе милициялъ кьур количествоялда гурун нижеца гъоб хӀалтӀи гьабузе кколел чагӀи рукӀуна. Ну, гъоз кьечӀониги хъизамалги, лъималги гъозул хӀалтӀи гьабизе кколел чагӀи рукӀуна. Ну, точный количество гъолъул бицине щибги, 50 ара количество буго. Гьеб къватӀир ругениги, жанир ругениги, гьехала розыскалда ругениги, ичӀго чи вуго гьабсагӀат къватӀир за границал розыскалда, 15 гӀан чи вуго за пределами, гьехала анлъго чӀужугӀадан йиго. Ну, гъол нилъеца гьав щив кинил он гьадинан цӀар-цӀар ккун гъоб жо гьолароха, щай гурун гъол гьанже гӀемерисел гъозул правовой интересал хвезарилан ругелъул, машинал рукӀа гъол, постада рукӀа чӀезарулелъул, гъодин жо гьолелъул, гьанже гъол гӀемер судица гьол, дуе кьун жаловаться гьол, гъодин гьолелъул, элъ гъозулгун гьабулеб хӀалтӀи дагьа тонкий къайдалъ гӀадамасе зарал букӀунареб хӀалалъ, наоборот, гъозие бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀи гьолел куц, даже цо семья рукӀа, лъимал рукӀа, садикалда устроиться гьаризе рукӀа, гъодин цо кумак хӀисабалда гурун, цо цее гӀадинанан цӀакъ гъозул кино жо гъозде принудительно, предвзятый къайдалъ щибниги хӀалтӀи гьединанан гьолечӀоха. Асли къайилъ гьаб жамагӀаталда гьоркьоб хӀинкъи лъитӀ букӀун гьагъ мекъи нухде ккелил абу? Ну, бищун нилъеца кӀвар кьезе кколеб контингент вугоха, где-то гьанже гьаб восьмой, девятый, 10-й, 11-й классилан гьаб переходной возрастгиха, гьегъал гьаб школа лъугӀун после девяти, после 11 классов уни молодёжьги. Гьеб, гьаб дица бицара рабочий группацаги, духовенстволъги, ниж гьел выпускникал встречаться гьабичӀун, гьезулгун хабар бицинчӀун, къватӀи районалъ цониги чи гьединан унаро. Цадахъ гьел группал хӀалтӀула, малъула, чаралде арахъал кин жолго надо себя вести, кин нилъерго районалъул чагӀазул къиматги къадруги, эхала хулари хӀалалъ, гьудул-гьалмагълъи лъиго кквели, эха, кколеги кколари гьалде хьвадичӀун вукӀин, побольше спорталгун заниматься гьун, цо лъалари, бичӀчӀулари, цо гъоб жо гьор бакӀалде, какде бугониги, мажгиталде ругониги, руго гъва гьединал мажгиталги, гъол нижеца цӀар-цӀар ккун бицун, гьаниги нуж инчӀун лъикӀ букӀунин, нуж унге гьадин ракӀалде, гьехала гьабги мажгиталде хьвадин нужил он, гъоза бичӀчӀизул гьал. Гьагъаб нилъер молодёжь вугоха, гьал гьагъаб основном спорталде хьвадулей заманалъги цини гъоб цее гӀадинанан цохӀо спорталде жо гьун букӀуна молодёжь. Гьанже гъол гӀемериси компьютерги телефонги букӀун, цӀакъ удие хӀинкъи вуго, гьалагъа жанисанги гъол вербовать гьола, эхала студентазул зачёт кьезе кӀоларо, экзамен кьезе кӀоларо, гъодинан цо слабый бакӀ балагьула гъоз, эхала чи независимосталда ккезайзе, элъ къуракӀалде ккарахъул лъималацаги рес къотӀарахъла гъодинанан уйн вуго хосда хадув. Нужер цере мекъи нухдеги ккунха, ракӀги гурхӀун тӀадрусар чагӀазе кумек гьабизе рес бугищ нужер? Бажарулищ нужехъе баб? Ну, гьабсагӀатил молодёжалъул, гьабсагӀат кин гьадинан гӀемериси жани руго, лохъе, в основном гӀоротӀасаби руго, лохъе, гьедин жодорго мекълъи гӀантлъиялцанил он айла. Гьанже къватӀир рачӀара уже взрослые, лохъе, он айла хвезан, обжосаналда руги чагӀи руго хол, 40, 20 гьумара. ГьоцӀлъи руго гъол, городалде ун, жодоего магӀишат гьоли хӀалтӀили стройкада гьединанаг ругелги руго. Гьанже буквально цо дагьаб моцӀи жани къватӀив, моцӀ батила гъобда, цо дагьаб къватӀив вачӀана гӀоротӀас вас МухӀаммад. Гъоси гъой цӀех-рехазе гъоб жо гьайз арахӀал, махщелги буги кверда. Вообще гьаби гьануго гъо. Гьобо хӀалтӀизабал. Даже Дагъистаналда бокьара гьобо гьабулел чиясда жиндир кверда махщелги буги, гъов гамачӀги бекӀули, свери кин, кинав жо гьалъул профессиональный чи вуго гьав гьоболлъул. Ну, буквально гъов дуй къваригӀар тар жо кумак жо цӀехолелъул ханжеца гъовги вукӀана, жиндие гьанжаб цӀетӀесан гьобо хӀалтӀизабизе бокьун бугил он. ток лахълъан гъоб жо къварин бугел жиндие тӀокӀаб гъоб жоги ин гьеб цо кумакайилан гьев вукӀун. Халкъ администрациялъул кумакалдалъунги, подстанциялъул гӀолохъаги подключить гьавуниси ток жо организовать гьавунаха. Ну, гьединал аскӀоре рачӀарал чагӀазеги, конечно, нижеда бажарараб жо нижеца гьел эхун тезе бегьилищха, бажарараб кумак гьолохъезе гьединал. ХӀамид МухӀаммадович, нужер хӀалтӀи гӀуцӀараб буго районалда бугеб жаниса ишазул отделалъулго. Мун рази вугищ гьез гьабулеб хӀалтӀудасан, нужее цоцаз кумек букӀунищ? Ну, дица гьадин айла. Дунги милициялда хӀалтӀулев вукӀарав чилъул, дида абизе кӀола, милициялъул хӀалтӀи бищунци министр внутренних делги киданиги хӀалтӀудаса довольный рукӀунаро. КигӀан гьабунаниги гӀей гьечӀ хӀалтӀи гъо бичӀчӀарай. Гьелъ гъоб преступникалги лъугӀулей гьечӀунани, хал наркоманалги лъугӀулей гьечӀунани, хал цӀогьалги кинавни гъол гьаб контингент букӀаго гъоб хӀалтӀиги лъугӀулей гьечӀунани, конечно, кинавго руководствоги, хал МВД-лъул рукӀа, администрациялъул рукӀа, гъол такъсирчилъи цӀикӀкӀун биччачӀун букӀин хӀалтӀи, дагьлъизе хӀалтӀи рукӀи гурун, хал гъоб полностью искоренить гьайзе кӀолечӀо, бугищха гъолъ, хал кидаго руководствоги, кидаго, хал милициялъул хӀалтӀи букӀа, гъоб правоохранительазул рукӀа, цо дагь гъоб направлениялда цо дагь недовольство рукӀуна. Но нижер цадахъ хӀалтӀи гьайзе кколеб бакӀалда, цадахъ рахъун, дружинникал рукӀа, цо новогодний къо рукӀа, хал 9 мая букӀа, хал нижер дан-бан мероприятиял гьолаха, хал дружинникал подключать гьола, эзи къваригӀараб кумак гьолаха милициялъеги, в основном ГАИ-лъулги букӀуна нижер взаимодействие, гьав комиссия дорожной безопасности гъобгун цадахъ хӀалтӀула. Гьединан рукӀунаха, ну, гӀура хӀалтӀи, конечно, кидаго нилъ рази къайдалъ, участковыйас разилъичӀун вукӀун жамагӀат, жодода вихьичӀил ола, вахъичӀил ола, халки. Вугонаниги цӀехараниги цо дагьа цо общение, конечно, дагьа цӀикӀкӀинайс ккола гӀадамазулгун. Гьелъ дагьа цо претензиялги органалде хунуй чай камулароха, конечно. Нилъер рукӀунха къасим мехалъ рихтӀа рукъалда руссунаре гӀол рущтӀе рахинчӀи гьитӀинал лъималги, гьединго рукӀун нухазда гӀадлу-низам хвезабулел гӀолохъайги. Гьезда сверухъ щиб хӀалтӀ нужеца гьабулеб ва улбузулгун гьоркьоблъи букӀунищ нужер? Гьагъаб транспорталъулгун гӀадлу хвезабулел гӀолохъай, конечно, нилъер гьаб росулъги руго гъол, цо-цо къасим мехалъ рачӀун гьани, машина эхеде-хъун, гьедин случаял ругел ахалъ нижеца заманалда ГАИ-ялдаги ахӀун, нижер связь букӀунлъулха, цо чанго нухалъ дунго къватӀив вахъун, хадур рихьун, хадур цӀехон гӀолохъаби, гьединан цо ГАИ-лъи кумак гьун, гьедин случаялги рукӀана. Ну, гъол цо жалго ахӀун, бицун хабаргун берцинун арав бичӀчӀулел гӀолохъайги рукӀуна. Ну, цо замечание гьорахъал жо гурунищ вихьулари, хала кида гуйла жинтӀ рукӀунила гьадинил додинил он, цо гӀинисан биччан, цо гӀинисан босун гьединан уни гӀолохъайги рукӀуна. Цо-цо жодор бичӀчӀар замечаниеги гьо бичӀчӀула, хала, вала мекъи ккана гьайдигӀун кӀанил аслу гьел гьадин бачинарил он, правильно относиться гьолаха жузуги замечание. Ну, цӀакъго гӀадлу хвезабулел чагӀи ГАИ-ги ахӀиз кколаха, хала. Нижеца гьаниги рукӀун жамагӀаталъги рачӀун нижеда гьадина, олдид ХӀамидил гьадинан бугин, хала дуд вихьаращил гьав чияс гьадин базар хӀал йогил он. Гьеб буго по транспортуха. Конечно, ГАИ-лъги рейдалги гьол, хала. Осги гьенце, нилъер администрациялъ цеги рукӀун гьол, гьеб нарушитель ккола. Ну, гӀадлу хвезабулел чи камулароха, кайнчӀо хутӀулароха нилъер. А къватӀир рукӀун лъималазул, ну, хасалугицин цо гьединан гӀемер рукӀунаро цо къищтӀезе жо гьун цо гӀази барахъ итан гьедин гъоб жоги букӀинчӀо. Ну, нилъер районалда бихьизабун постановление йо главасул после 10 вечера лъимал къватӀир риччачӀун рукӀине. Ну, редкий случай рукӀун гъоб инспектор по несовершеннолетний гъоски гъоб жон цо кӀудий чагӀи щвезе цо гьадин къваригӀел ритӀарал лъимал гурунани, не, хала гьеб после 10, хала кинав школадаги, хала кинав родительзадаги нилъеца официально лъазабун буго, после 10 гӀисинал лъимал къватӀи тогел он, гьедин нилъер распоряжениеги йиго, киназда гьеб жо телевидениялсан цеги бицун буго нилъеца, нахъе-нахъеги гьеб, гьитӀасан гӀадамаздаги, родительзадаги, школада учительзадаги гьединал лъазе кколаха после 10 школа лъимал къватӀир ринчӀун вугин. Нилъер гӀадамалги цо гӀадлу-низам битлъинабулеб, цо гӀенеккулар гӀадамал ругелъудал, гьеб жодор лъимал тӀедин гӀадлу-низам гьабулел ругел мекъи бихьул улбул ругищ нилъер? Ну, гьани нижехъе рачӀунеб гъоб административный комиссиялда рачӀунеб материалал жол, гьединанан гӀадлу хвараб бачӀараб материалалъул несовершеннолетнийзул гурони нижеца гьедин халулехъал, цо кутакаб гъоб жо гьоли, недовольство гьабул чагӀи, гъозул тӀалаб гьечӀогилан, наоборот, гъол нилъеца несовершеннолетний рукӀунлъул родительзе жалго привлекать гьол. Лъимад гӀай гьечӀлъулха. Эбел-инсуца тӀалаб гьечӀун тарахъ, гъол родительзе наказать гьолха, штрафги гъозда къотӀулаха. Эх, гъол щиван недовольство рукӀин, гъозда жалго наказать гьоли, жудатӀа гӀайги букӀинарищ гьечӀо. Ну, гьеб гьанже школада дова ани бицун яалса, дагь гъоб ниж гьитӀина хӀатинана, бетӀерги чӀвалев кӀаратани, эхал гӀинги кьурулев кӀаратани, это в порядке вещей букӀуна, лъицаниги гьедин жо внимание кьоларун, реагировать кьоларун. Гьанчи гъодин жо родительзаз бегьулечӀоха гъоб, эхала даже вплоть заявление хъван прокуратуралде, эдин жал гьайзегицин рес буго родительзаца за рукоприкладство к ребёнку. Поэтому законалъ гъодин жо биччаларелъул, эхала преподавательзазеги захӀмалъулевха гъоб, гӀадлуги гьабичӀун, цохӀо бичӀчӀилъ хӀалтӀилда хутӀун бугоха. ХӀамид МухӀаммадович, наркотикада хурхарал лъугьа-бахъин ккаращ гьал ахир саназ нилъер районалда? Ккана, валла, нилъер районалда исана микьго уголовный дело буго по наркотикам и лъабго административный материал по это, конопля. Ну, административный рукӀун гъол гӀемерси бекьараб жо бахъун, гьал ветка, кустарникал гъозул рокъо батананиги, машиналъ батани цо гьитӀинаб количестволъул, цӀакъ гьитӀинаб доза батани, гъодин административный обжол биччалаха, правоохранительный органалъ протоколги хъван. А так, кодо цӀикӀкӀараб количество батани, рокъо цӀикӀкӀараб обжолда бекьулеб батанани, исанаги изан 100-100 хадуб курс бахъана райотделалъ. Гьединго микьго уголовное дело гьавуна за хранение и употребление наркотиков. Гьедин статистика вохха районалда. Ну, гьелда хурхун гьанже гъоб профилактика гъолда хурхун щил. Он нилъер гьанже обратно районалда 15 чи ван нилъер учёталда вичӀиха, как наркоманилъ ва жол други. Ну, гъол чагӀазул хӀалтӀи гьабунил жойл он гъол дагьлъизе рес букӀунаро, кида гъодина учёталда рукӀуна. Ну, нилъер цель букӀунаха гъол гьаб уже чанго солалъ нижер цӀикӀкӀичӀо букӀинеха, гьаб тӀаде рачӀунел чагӀи учёталда гьаб 15-алдаса тӀаде рахинчӀун букӀине. Жакъа гьелтӀасаги гьеб дагьаги хӀинкъи бугеб алдого нилъер гьаб школада молодёжьалъул эз гьаб сунтӀили олеб жо. Родительзада лъалей гьечӀо лъималаца школалде арахъал гьагъаб жо, переменаца дуе ун, ани ун, мацӀалде гъоркье балев вуго гьагъаб сунтӀ. Цо огис гьолихьарахъ, цогис щи жо жиги бихьи жогицин хӀалихьизил ун, кигӀан противный жо гунаниги, гьагъаб жо ради интереса ун, хӀалихьизил ун, гьалде ругьунлъараца цадахъ ругелги ругьун гьоло. Нилъер гьани лъазабун буго, нилъецин тукатаги буго, эх, районалъул имамги вачунги ункӀана дун гьени, эх, гьал гьел бичул чагӀаде аскӀовеги ун вукӀана, рокъо-рокъоги ана, тукатаги ана. Бичуге гьаб жо лъималазухъ кьоге нужецел он хадуб. Эх, цо-цо добитӀун бичӀулев, цо-цо всё равно эбелалъ витӀанил, вас витӀанил, кӀодоц витӀанил он, гьагъадин махсарда ккунги гьазухъ босун батулей. Лодуй паркаде гарун он, цо-цо туристерис гарун, гӀурда тӀиялил он тесто, парк фонтан бугел. Ва ани цо-цо сери бахъила, гьадаги, гьадинан гъоб хӀалихьиз босун, пачка гӀадин, гьаб целлофановый гъоб жолда гъотлъигиран, дуеран, аниран рукӀун гьал сунтӀал руххарал жал. Гъол лъималца гъоб цо-цо босунха, хӀалихьиз босун, хадуб гьадерехун. Къой босун гъобгун вачӀмажуналъулха. То же самое, что сунтӀ, что насвай, насвай более сильный, более уже расфасоватьги гьун, упаковатьги гьун, уже как наркотик гӀадинанан, хӀалтӀизаризе дова Средняя Азиялдасан, птичий помёталъ гӀунтӀунги гъотлъиги гьабун, сундул гъоб гьолел лъалини хос гьагъаб птичий помёталъ кӀалдиги чӀван, гьагъаб жо хӀалтӀизолигил олиги, гъозда гъоб жо дуда тезолигил он кколаро гъоб. А на самом деле, гьелъул хӀалтӀизолжи гъотлъи гьабул жо гьагъаб жо. Гъоб бачӀунев Средняя Азиялдасанги гъоб школади, тукатӀи, городалда цӀакъ гъоб гӀемер руго. Нилъер ани бачӀараб случаялги рукӀана. Халалда сверун хӀалтӀиги гьун, гъоб жо гьун, гьанже гъоб бищун квеш ккараб жо гъоб, гьаб распространять толеяхъалъ, хер кӀуди чагӀад махсарди ккун, эхла, реализовать толел куц бицинчӀун через интернет. Паркалда гьаниб лъун бугил он ва гӀарац лъола дуца, эхла, дуда бугеб бицун гъоб. заначка. Ун гъойги босул дуца гъобги нахъе ва гӀарацги лъола. Интернеталъ дурги гъо чиясулгун букӀараб связь уследить гьазе кквезе гъоб захӀматаб жо. Эл гьалагъадин цо дагь захӀматалда рукӀун гъолъул гьаб цо распространять гьайчӀеб букӀин кквезеги жо гьайзегиха. Дуца абунаха, диниял церехъабазулгун бухьен букӀунел, нужеца цадахъ гьабулеб хӀалтӀи щиб букӀун? Нилъер районалда ГӀалисхӀабил он гӀолохъанчи вуго, отдел пропаганды нилъер духовенстволъул гӀолохъан вас, цӀакъ лъикӀ хӀалтӀиги гьолев вуго гьес. Хала, гьевгун цадахъ гьеб гьагъаб дица бицар рабочая группаялдаги рукӀун гъол, не только ГӀалисхӀаб гуриха, гъол росазул имамзайгиха. Нижер щиб мероприятие бугониги, антитеррористический комиссия букӀа, гъобго рабочий группа букӀа, школада уйн букӀа, цо учреждение, организация букӀа, гьагъаб ГӀалисхӀабги гьагъаб рабочий группаялда цадахъ совместно букӀун. А так нижец цогиги бокьар мероприятие, гъозу гьолев вукӀа, духовенстволъ гьолев вукӀа, нижец гьолев вукӀа, щиб мероприятие бугони, нижец цоцаца ахӀизеги ахӀула, цоцазе поддержкаги гьола, хала, нижер цоцазда бичӀчӀулари моментал ичӀго, цоцазе кумек гурони, щиб гьеб направлениялда гьабул хӀалтӀула. Нижер замечание гьазе жо ичӀо, гьеб духовенстволъги, гьеб исанаги гьаб арасоналъги ха, изан хӀалтӀиги гьона, изан мероприятиялги гьона. Хала, нилъер районалда буго 53 мечеть, цо медресе ГӀоротӀа, хала, гьаниб нилъер Хунзахъ Абу Муса шейхал цӀаралда буго гьаб мактабил олохъ нилъер халда, гьебги. Хала, гьени цӀалулел гӀолохъаги ругоха, Хунзахъа хотя гьедин гӀемер чи гьечӀо гьени, основном районалдаса рачӀарал чагӀи руго, ва цӀалулел гӀолохъазулги гӀисина контингенталъул нилъер Хунзахъ чи районалдаса чагӀи гьечӀо. Основном школа лъугӀарал чагӀи руго, лъабго-ункъо чи гьедин жидеего заниматься гьазе уни, цоги районазул гьадинан, нилъер гьединанан, нижеца гъол районаде хъвала гъоб, нилъер в первую очередь среднее образование цебе бугелъулха. Хала общеобразовательный школа лъугӀананиги, средний лъугӀананиги гъоб жо ичӀго класс, 11 классо лъугӀичӀун лъимал ритӀугеланха. Гьединлъидал нижеца гъол письмаги хъвала, жо районалдаса гьадин чагӀи руго, жо хала гъос хӀалтӀи гьазе букӀинеха. Гъол, нилъее гъол чӀахӀиял лъимал ва цӀалулел ругони, гъолъул щиб къварилъи гьечӀо, гьал гӀисинал жодорго гьаб 9, 11 классо лъугӀана, кӀвар кьезе кколел жо гьал лъималде, хотя бы гъоб нилъерго школа лъугӀун букӀинеха. ХӀамид МухӀаммадович, дуца абунха, нухда гӀадлу-низам чӀезеги дур бербалагьиялда гъоркь бугел абунха. Нилъер гьабсагӀат цӀакъ гӀемер гӀарзал рачӀун жо буго, гьадаб ГӀараниса Хунзахъе нух. Гьадаб хун букӀинлъи киназда нилъеда бихьул. Гьадаб къачӀазе цо гӀарцул сурсатал ратун рес щвезе гьечӀищ исанагӀагиха? Гьеб лъикӀаб суал буго, гӀемер нилъер районалдаги, хала администрациялдаги, жамагӀаталдаги уже захӀмат чӀалар суал буго. НикӀого нилъеца гъоб къачӀанги бахъина гъоб, хала главасдаги лъала гьеб проблемаги. Единственное, гъолъул ккар жо буго проблема, нухал рукӀун рикьун. Районалъул нухал рукӀун, сельский нухал и республиканский нухал. Гьанже гьаб нух ккола нилъер республиканский нух. Допустим, гьаб Грозный, хала Ботлих, Араканская площадка, ил нилъеца гьаб, нилъер эхеде уни, гъуе харахьиги кьохъе кӀун нухалда. Гъоб буго дорога республиканского значения. Халадухъа дуе Гиничукьун нухги ккола нилъер дорога республиканская. Хунзахъа Байкье щвезегӀан республиканская, Байкье ЧӀондокье щвезегӀан нилъер администрациялъул нух. Гьединго гьаб нилъер бищун унтун бугеги гьаб нухги ккола Арани — Заиб, республиканский дорога. Гьанже нилъеца гъоб гӀарац гъолтӀе хвезун хадуб, это уголовно наказуемо, потому что нам нельзя вот гьал средства гъоб республиканский нухалда хвезез. Это нецелевое, поэтому за это могут привлекать. Ну, гьединанан нилъ хьвадулевги, цӀакъ гъоб нилъер мероприятие гъоркьисаги гъоб районалъул юбилей гьоли, жо гьоли, гъодин жал гьоли, тӀаде чагӀи рачӀуна, Расул ХӀамзатовасул юбилей гьоли ахалъги, республиканский нух букӀин он нилъеца гъоб толарелъулха. Азарго баркалла буго, гьеле нилъер гӀолохъе хундер рахъун, цо анкьу-микьу нухалъ дагьалдасан гъоб жо гьон. Гьединго нижеца Хунзахъ сел администрациялъе хотя бы ямочный ремонт гьон, асфальт босси, цо ункъо-щуго машина гьелъие кумак гьона, хотя бы цо проезжать гьабизе бегьул хӀалаги инха. Ну, глава ункъана, гьениб гьатӀ хӀадурун гьев дорожный, Министерство транспорта гьени, министерствохъе Шеруханхъа гьес обещать муха, 19-й, 20-й годалде, хала буги гъозул планада гъотлъи включить гьонил он, гьедин обещать гьонаха лъаларо гьанже исанан, гьанже 19-й, 20-й кӀиго соналъищ гъозул букӀунила, эз онаха жодоца гьез жогил эб нохил онаха лъалароха будиб надеяться. Район цо хосун щи дуца гьалил эбги? Дие бищун бокьила нилъерго район цоде гьаризе, нилъер кидаго район букӀана. ГӀадлу, низам бокьули, порядок буги, воспитание буги, культура буги, кӀудиязул хӀурмат буги, адаб буги. Къватир рахъин лъали, рукӀин лъали. Гьединлъидал дие гьаризе бокьун буго нилъер хасго гӀумачӀун гӀелалда. Гъой къватӀир рахъарахъал, гьанже шагьаралде щварахъал, Махачкалалде юкӀ, Россиялде уйн вуго нилъер гӀумер, студенталъун цӀализе. Кин нилъ ругониги, нилъерго росуги, нилъерго ватӀанги, нилъерго умумулги, нилъерго воспитаниеги, адабги, хӀурматги кӀудиядехун буги, нилъеца гьаб кидаго цӀунун тезе. Кий ккананиги нилъ ничечӀи кисайил он хадуб, валла, жо Хунзахъ вугин, районги дир Хунзахъ вугин, жинца, жиндир вуйжараб бакӀги къвапӀар гӀайдалъ жаваб кьезе кӀолеб хӀал ругонани, гьеб буго дир молодёжалдехун гьари бугеб жо, кий ккананиги, нилъ подводитьги гьайчӀогун, берцинго къватӀир ракъун рукӀине. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги, хабарал лъикӀал рагӀаги.